Teqlîdihim gotiye هيئة الإسلام بصلة فجرهم ذلك إلى تقليدهم في بعض عقائدهم الكفرية وأخلاقهم الدنية. يعني جرك أخلاق مرو عقيدة مرو نشبه يا كافرة وأعيادهم عيدا كافرة جرك مرو عيدا نكي واحتفالاتهم topluma go yani özel roje wan hene mero wan roja kutlamış neke التي هي من دينهم لو رأوا ديني وانتي حسب سرسالي تمام أهل خريستيانا دبيجين ولادتا حضرة عيسى. Peki insanekî ku xwe hazir bike sersalê re mana sersalê çi ye? Yê fillah dibêjin İsa haşa kurê Xwedê ye. Wê eyda hanê to qutlamiş dikin. Wextê ku ev ştegalî kirin Yahudiya ezman gota Xwedê go ya Rabbi ez ê bême xwarê. Erd go ya Rabbi ez ê ji hevdû vebim. Çiya go ya Rabbi em ê biherikin. Xwedê go zamanê we heye. Ezman û erd û çiya ew ştegaliya Yahudiya qebûl nekir. Tehammül nekir. Lewra la ilahe illallah Muhammedun Resulullah tirsa Xwedê Teala ji kesî tune. Xwedê Teala ji kesî fedî nake. La gotiye suretê İxlas Qul huvallahu ehad. Bêje Xwedê tenê ye. Allahu samad ne muhtacê kesî ye. Tamamê kainatê muhtacê wî ye. Lem yelid ve lem yulad ne kes jê çêbû ne ji kesî çêbû. Ve lem yekun lehu kufuwen ehad. Himberê wî tune. Diddê wî tune, zittê wî tune. Di sîfatê xwe de tenê ye. Dibêjê di eydê wan de jî ve a'yadihim ve ihtifalatihim التي هي من دينهم لورا أو دين وان تي حسيب ومعتقداتهم الكفرية أو اعتقاد وان كفرة أما قرك ميركي مسلمان خوانش بيني وانا أيها المسلمون قال لي مسلمانا لقد ورد هذا الأصل هو النهي عن التشبه بالكفر بالكفار. وذي تعالى منع مكر پیغمبر منع مكر جو خوانش بين وانا في أدلة كثيرة. قال لك دليل هنا من الكتاب والسنة. دي كتاب وسنة ده وذي تعالى عز وجل قوتيه خوانش بين وانا بحال وحركة باعتقاد بتوبلانتي وانا بعيدي وانا. وقال تعالى خذ تعالى دو قرآن بيجي سورة الجاسية أي محمد عليه الصلاة والسلام ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها. أي محمد من شريعة داخست خديت بيجي بيغمبري خواه أو قوتو جمع تماما حتى رجع قيامتي. فاتبعها. أي محمد جغيني شريعته بيبه تابعي كسي نبه ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. أويقو نزان بين دوراتا ساقم بياوان مكة. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. أي محمد عليه الصلاة والسلام أجرقو تبيا شريعته نكي وتبيا وان إنسانا بكي جناب لبيم تخلص ناكن. ودي تعالش بيخمبري خورد بيجي إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. والله نكدج مخلص بكن يا محمد. من شريعة داني تبياوي بكي فالتبيحة متابعة شرع شريف. وقتش بيخمبري خورد بيجي جو حبيبي خورد بيجي دبيجي. وإن الظالمين حكيك الظالم بعضهم أولياء بعض. كافر جي كافر حزدكي كافر دوستي كافر ظالم دوستي ظالمة. أما والله ولي المتقين. دوستي خدي دوستي متقين كيا خديت بيت قرآن ده دوستي متقين دوستي قنجا أز. يعني شرع شريف. Quran û sunnet, îcma û qiyas gerek mero bi ya wên bike. Feteqlîdul kuffarî min îtba'i ehwaihim bî xeyrî ilmîn. Hinek ji me nezanî dibin tabi'î riya wan e. Û hinek jî bi zanebûn dibin iyadu billah. ويبعث على موالاتهم ومواداتهم لذلك من تشبه بقوم فهو منهم. دبيجي حضرتي محمد عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منه كي جو بش بين إنسانك يخلاقي وانا ئیجا wilo di me de xwediya me xwe meziyetê mezin hene ku xwe merov bispêrê wan. Mesele di sebrê de Hezretî Eyûb aleyhisselam, di ciwamêrtiyê de Hezretî Îbrahîm aleyhisselatu vesselam, di mêraniyê de Hezretî Îbrahîm, di sebrê de Hezretî Eyûb, Di feqîrtiyê de Hezretî Îsa, di mêraniyê de Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam, di exlaq de, di spehîbûnê de Hezretî Yûsuf, temamê pêxembera mero xwe bişbênê wana dibêjê me xwe neşibênin kafira. Dibêje bi muxalefetil muşrikîne fî heyetihim. Fean ibnî Omer radiyallahu teala anh Abdullahê kurê Hezretî Omer dibêje qal Xalîfû el muşrikîn dibê pêxember gazî min kir got Abdullah were vir. Got muxalefeta muşrika bikin, Yahudiya bikin, filaha bikin. Ve ferrul lehye riya xwe zehf dirêj mekin. Û bila rî û simbêlê we tev li hevdû nebin. Gotiye wehfû şewarib. Gotiye ene nebî aleyhi selam enne el yehude wen nesara la yesbegûne fexalifehum. Gotiye muxalefeta Yahudiye û filaha bikin xwe neşibînin wana. Pêxember bîzat muxalefeta wan kiriye. Mesela wextê hatiye Medînê rojiya Aşûre digirtin Yahudiye. Dehê meha Muharremê Pêxember sual kir ji wana got ev rojiya ku hûn digirin ya çi ye? Got îro de Xwedê Teala Hezretî Mûsa ji xezeba Fîrewn xelas kiriye. Em jî rojî digirin. Pêxember aleyhisselam ji wan re got, got ez ji we nêzîktirî Mûsa me ama ez bi we re rojî nagirim. Got em mane sar, sala got bê neh û deh weya deh û 11 ez ê muxalefeta we bikim. Û Resûlê Ekrem muxalefeta Yahûdiya kir, bi wan re meha rojiya Muherremê negirt. Û emrê me jî kir ku muxalefeta wan bikin weke wan nekin. Dibêje Umer ibn el-As radiyallahu teala anh. Dibê min cilik li xwe kiribû, cil, qatik elbise min xwe kiribû, muesferîn, yanî hatibû esfirandin, boyaxkirî bû, ama ew cil jî exlebê Yahûdiya li xwe dikir. Exlebê Yahûdî ew cilê boyax li xwe dikir. Eye mesbûxîne bi usferîn, bi usfer hatibû boyaxkirin. Feqale inne هذه من ثياب الكفار فلا تلبسها. Gazî min kir got ya Omer. Min got belê ya Resulullah dê û bavê min fîdayê te be kerem bike. Got van cilla li xwe meke ev lîbasê kafir e. Dibê min rabû ew cil ji xwe kirin. Îca îro em dixwazin exlaqê wan, eydê wan, emelê wan mirov muxalefet bikî. Elhamdulillah muxalefet me kiriye, me îman anî, Xwedê îman da me. Ama gerek merov muxalefeta wan bikî.